Siya tonga-tongan huriatta HKBP Sirai Turuk pasahaton mauliate di hasuhuton na mga liok partikenot di hamit makubasi ulota mulai nasugut di nama okal sari-sari minatudo yang matasituata sahatu na panakokol sahatu pertanyaan di bagasa tikyon jalan na paduahon totong mara keluarga na marningon ia huria HKBP Sapuara ima ulaun praktek perjulo calon guru huria hami tahun 2000 kung masih tabu uli jalan hekdo pasaran ditiki na di Sapuara hami jalan memang ido nang na tahamulatehon jalan secara pribadi hamulatehon ay uluhian di ba sermon sehari 7 bulan saya 4 bulan alani transport na suarong bolo marona borhasian lupat datu jaktonu olo sahat jamuelu di Sapuara alani na manguncar-uncar motor alay barang tetap marongkos bayar dongkos mulai sian nalela nga manguncar motor iba ngamar gabo-gabo alay ongkos tetap ipe totong do hamulate honotongi jalalos iro nang marhiti-hiti hatani tu hatani bagasa tikyon Tujahawa ma nagabe si pahusor-husorota iman atar surat di salat Tesalonik bidudua ayat 10 tulu. Di bahani totong dohami madok mauliate tu debata adi jakon hamudo hatan debata nabi degimuna sian hami dada songon hatani jolma di jakon hamui tung songon hatani debatado ai ido itu tu gabe mapakorhon mahatai di bagasan hamu akka naposea ido sahana dihita saluna nahina holongan di bagasan las nilohatta di bagasa tikyong sadar marak tidak sadar hita sipata moldo hita madok mauliate dina diula akayana kota ulauna sipata hita dak tadok mauliate anakku mauliate boru ulon na dui ulon nilo manucipiring ulon nilo mangalokpa ulon nilo manggosok ala ni iro na parjolo nang doholot ta marhitelas ni lohatta songo dia pe menek ni ulaon na liula di nongata tamaro hita madok mauliate tadungu bima di bagasa partikiano bulan 12 maroma ketudur mau hita tong madok mauliate roman do per Jakarta biliom na 50.000 hita ya hampir 50.000 rasa Jakarta bagaimana hita dari tubong nganubisan nasay ada guru 50.000 loh HP silan leoni alani puasa masa nasoni kecenderungan di jolma nuai nama mereng nama say ima hobatu sileon lehoni dan ise nama ngalehon los iro nang mulutta sipata rohita boy marudumut tu debataha nabuhano Tuhan puasa somro pasahaton mutuhau dan diberi ibara isi ro nama ngalehoni ala justru gawe patron ima sileon lehoni ape taber marakanya kamu nak manami nanami molutung mulak pihak kaya nakota sa tano parserahani barak tabo to sumut dia kira ongkos na pe na diutang-utang do alay taruk ka rohanang pasahaton tua kaki keluarga di dok musema nahuli tena tong kinata selo pungibe tong ya si huli manggi guna karong nawi harap ponotong ala nilo hatani tu hatta madok mauliate ma kamu jalalos ino di tonga-tonga di keluarga di bagasa tikyon dina marhubas di tonga-tonga di huriat taha KBP Sapuara saya ningot do ujudi goluna mata situa Opu Bastian duli yang gusya kahai paso dang dawi ba na madala siya lupa pardusi be ay garu madala pati ba manggisi belampar motor mate alay say di nunut ya mata si todo ulaw nay songon parhalaro ng matua na sila si pata si majuzak nopi suhubi diangkat alay serak madohot inang Opu Bastian buruon si masikay di hutang mo masuk jam 10 par minggu yang guhalakon jam 10 nunga sahat di gereja nasida jala memang los di silo di pataridaho tunang hatan di debatan naung marurat hatan di debatan naung marsaringar hatan di debatan naung jinabitahonna di silo nang tarida nang pakkorhonni
sahat kitikion boy madus ni roha pinoparna ayro nakanim daksay hulam mabigi jaladang raju mani son hata di jolma alai hata ni dewata doi nama pakorhon nai ima marhite dus ni roha sadani roha iro baidok nakanim di pidu ayat 2 buhi kamuma halalas ni roha kon sadama paroha kamu sadama haholongamuna jala memang los di situasi nasongonino nang las ni roha tadi bagasa tikyo buah dehoy nang upu bastian kita pikir tahu kurahe nong mabel ngotor be 10 pitu 10 anu karena memang sekedar mengingatkan kita major rupani nakaniga pe amata protokol tanunga tu masih kurang nakaniga kait de rupani na bersentuhan waka ulauni menurut kusukut no rupani nalau menggugah pikirat tado kurang lebih masa 10 pitu tahun nong mabalu inang uku bastiano lau susuk kum maju hamok kedang ala memang las nirohatta na monai kana mengingat kembali na mau dia murah mangubati lumunda amat tanah mabalu sianirat tanah mabalu anu siau majok kama di sero murah mangubati lumunda ama do manang na ina ama kamu aja nang sasabulong mato dia do umura mangubati lumunda ina na mabalu manang ama na mabalu disot ama disot ama do ina do iya na parjolo doholot tama ala mengambil keputusan dong dan buai paksa holota na dirohatta gabe keputusan ni dongatta nah pasti di demokrasi tapi bebas dohita mengungkapkan isi hati ta ala mempertahankan pendapat unang ma asa jupang keputusan atau isi do nomura membuat dinunguna molo maberu ama manang ina umura do ina ina do umura iya udah jatuh manguli ay napanguli yun do beyo dia madalan neng nahamu majo ay molo na marubak dungunon tan mo bisa inang kubastian ala sikwa do ay molo masihol inang tu amata unjuri nguluna ay molo ipakkin jasnay molo hati la Tuhan so busihol hundu ku pake marminggu pe buru berjas masalah gancak pe buhiro alay mo lorora matay song namasi hula pinata ba ubak ki majo kawayan ay kay roba to bakado ngaberin betong amatera kinata ala ni ido atong diro umura mangubati dumunda ama na balu sakina na balu ina ana na moldo mangubati dumun bebe hatok ma amatay manguli ala ni mol lalo anggo kay narakaningan totoro pubastiano merja sosonari lang di orang merakan coba majak kamu kena beru tempat kabaya berada anak sihol di rohana baru kono muna bah iman wai ala nido wai doholot tama bisa luhut akapatikian namasa di tonga-tonga ningolutta bodo tutu edang gabe ukuran nakani bodo marasingasing cara talo mengadobi akasiadupan data adobi ala just isido nang marhite-hite hata nitu hata nauk tabege jalan nauk saur tu hita pakkorhon nima di tonga-tonga di guruta lampa solhoton dilita tulewata anak kupalosia pesiu namata ukumastian jorarong magatin bida mau los dilihat inang ukumastian burung masih rohana habis sonarin nga marul 20 tahun nanti 70 dobe 22 Mataba 12 tahun. Jala memang iro nang si hamulate holot tare hipas. Jala bereng menang aha masih hamulate honom munuai gudang do beakan yon nuai kana makka honom yon ditorun numurmu alai yang go hipason buru bi do honon. Buru bi inang hipas. Buru bi pedo ade peruk duka dambe ngawha ngamulai susuduk be
gugui sudu dalam memang ido lam tabba ari-ari niba lam tabba kahagalion niba jalalos ido nak ati penong moru gogo di hita totong do hita madok mau lihat itu debata ala dido molo ta ulao pe ulao na mangokal saring di bagasa tikio di sido nang nunga di paadrar na kaningan adong doi ala di kuburan na sega adong doi ala modding di dua na dao adong doi ala nani ni ay magudang alay talumubi ma molo nagabi pasadahon tusada tabbak manaksimin nedbaru asa di sima marsada matong jalan itu horot tama ay molo boy ta pasara akasan saring ni natuat-tuatta tusada tabbak datibbu lasita betong ikol lo wisiani mana hasadaw di asa di silo tarida pakor hondi hatari debata memang ang usapuara do luar biasa enggak cuma aku yang gue secara ekonomi na isapuara siang na itu bahul bubong dia akan olu kari sudah nggak disiap ka jahe disiap ka jagung disiap ka garong do akalan na asik yang gue secara ekonomi do noain nggak boleh do honong dan do honong na benak sung na galibi pasapuara dan gabi pasapuara ko nga yang gue pasapuara dah nggo kahebeng inoy parhebek so namin ay nga marasing be ay bolo na masahay boy do pasapuara ka rejo tu tataon alin ko sonari nung be nga bidde be nga siya do pekarejo sa hatu sapuara tua borgang do lan akan asing ay dari kiat tu pitutu tahun 2000 garu madalapati bamanggising alin ko sonari ala nung nga denggan mulai aga darat infrastruktur isi do nang perjulo tong tahamulate humma ay ala ni asi ni roha ni batari na mga roha pikira to ang kapanggomi buhay hita maparsaulihosa gudang sumber kehidupan naung tabuhi gudang sumber ningolu naung tajalo siya debata bah yang gua ketua na masahay sa sapuara so dinoto may 30 kali kita itu so halakat dapat hebeng na di so borong ini nunga gudang barong minamordong modok toku sama dia may ala di gurang itu agad dalam memang arong do ilustrasi marupaning tadi gue tutuwa dibuat matuak sa galas dibuat air minum sa galas dipamasok matutuwa kol sada cacing dipamasok matu air mineralon sada cacing Hamura kamang do tahu enak taber mal sungguh dia ma perubahan noaing cacing dari bagasat tua kon dohot cacing dari bagasat air mineralon mana masa daksa dia lingatong cacing di bagasat tua kipitor pitor mati dokter berjugan omma amang kesimpulan na buat sia tua dosian mualon nak kaningan mahite cacing hot tabereng mah jika bapak ibu saudara saudari cacingan minumlah tua dari mana ayo kena cacingon minumlah tua kena ada tormate nak kali apa sa sitong na do holot tama gumodang do hanguluan di air mineral nak kali sian tua ki gumodang do gogo sian air mineral nak daripada tua ki ay monogurak ta inum air mineral dapat gugutta ale mo lugurak tay nung tuagi barak kena bolo sa muna hidra kay sa cacing pitor juga alam ni dohonot tama nung nga diatur hod debata dia mana patu dia mana na sila honot ta jala dia mana tu asa buhay i mapakor hod di bagasan rohat dawi alam ni hamulat yung mate inang utugas dia dot keluarga sa luhut na hinakulungan di bagasan tikion nga mali-mali bihang grate arong nura na kay kahula-hulong ala nung imir tadlabat dak sepak beserapan ala yang ko pasisirapan leron na doon no apa sisirapan bete mga didalan na mara jalay memang imalas ni hatta di bagasa tikiyon na uniaturhon ni hatta di na ulot ta di bagasa tikiyon mardos ni roha keluarga ditalo parserahan nang di bona pasogitong molo kubere secara pribadi mau lihat mapakor dotong halujo munay na mangula dito nga ni Julieta
Nangaison paggracia kabolo binere halujon di bana tusan kuson alay kolam marguru ari Selasa ko tadi Jumat saya du parjulu memang nung nga mapakorhon nung nga marurat nung nga di parmudarhon parsauran na di bagasan goan ni tuhata alani doholot tama salhukna na di portinion daw nako marhusordo salhukna jalalas isimanang pinasupasu pinargugon di tuhat tama hamuna jala totong mahamu madok mauliate son hata di upama aruk kusura ison mangula mapangula di pasai duhut-duhut molo burjumar hula-hula di padao mara marsudut-sudut dak kuna tuhamu nai tu kita sudero ay nakolak ako marhula-hula sudero hita marhula-hula molo burjumar hula-hula di padao mara sudut-sudut sodung teruk kamu nak hula-hula tulang ini kamu saudara boleh burju kamu tuhami dan harong mara yang sudut kamu be kotong burju ni ko sudira tong kon ay pada giliran na ilo marhusro sipata ni babur diulon nasi sipata hula-hula jalan apa dua homa di bagasat tikyon lodo pita-pita di hita halak bata asa rumah ijuk tu rumah gorga sa itu rumah anak nabisu do boru nalabok maroha memang tuak ke gurung boru labok si nama tabuna ke tabu itu nama burak kena taburu bolu sukum mesti dia tu mau berburu sama anak kamu inang nian dak saru paraya marburu mak dua hal aku habis sialnya itu rasinya sih burjul parmemi mau lihatin madi Tuhan anggon ko doholok kulo tongon ala memang inangan nakai marparmain marburu burjul sudi panipuni monate manang ben udah ben na gagu ben ay sapi jam sera tahete berarti sepak dobe mungkin kaya di bagi hamura ilustrasyon aleko dohonok kumadi hamujuron di pakorhon hatan di bata nak tabigi jalan taulahon partus maburuna do parmen di Jakarta ngatu bulan Roma amat taruh tidak tembak kata mana sih dah tujuh bunyi sini tabar julu tujuh bunyi borut dong mar tujuh bunyi anak tak bekawan jenang dia mau kamu baju naingon tujuh bunyi anak kamu tujuh bunyi se tujuh bunyi boru pitoroy na tema dok daong ikut tujuh bunyi boru tidak perjulu parpuni ma tujuh bunyi anak dah mato ikut tujuh bunyi anak taro dah ngadiku ay mulak keno sangarung gilo kon niku mana pala di jangat be nah ay tormbar gudalla ikut tujuh bunyi boru taro perjulu dah ngarok nasi pilih titik bolu sah matong di tanah perserahan ini ngatul bulan baru tul bulan ngabu mer solek kate marsisir suri marbadak-badak sah ma ditutup mah jawi tak jauh baru sei kuat horas mah bapak horas mah masih hawala matulis dulu tuh mang mau lihat mah dituan nunggu bahasa usaha tuh inganan on dia helai itu bapak di puri lo helang main menucipi dok menucilapin memang dasar lapin itu ima helang na nabi dia dok sabar lapin itu baru mau lihat pada tuan mau lihat sah mana sih dah tularinai beta mana ibu tu anak tenon dok tulari hitai Jakarta dak tato nasi dah borak mana sih dah tong itu ngamak sorek parmen daun tutup sih hamidinang boras mamang boras ni narobi am melihat na tong do sonda kay suku-suku ni amatay di dia anaki di madaha yang anak monay di pudi do manucilapin do manucipilah paruan na sosial ho anakku di beko manucipiring anakku di beko manucilapin hape nak kaning iya anak ni halakan manucilapin dak salah pilik jala hela namilyahan iya anak na manucilapin do paruan kanggo dihamda ngarung masa ya teh meok teburu na barburi ay alasan ni natay wasa para jolo tu jauh di buru na piru dah ay arok peres ku kerhu se buru kulo arok pesa limut se buru kulo mago peres ku ke dosa limut anak ulo buat alani tu jauh di buru tama alani do horot tama
tahamulati matu debata di holong nirohata molo nang mapakorhod dohata debata ikko sarupa na menota maranak marburu marhela doho maparumain. Amen. Ngabubiak kena pola maparatek ko namate paratek ko kaungan non asa di sino na madok mauliate mahamutu debata ay nunga di jakon hamu hata ni debata jala mapakorhon di bagasan rohamuna malas ni roha mangulut tadi bahasa tikion nunga tau kana kay sari-sari nunga jala nunga tapanakok di hari masuk muse kudu tatama di namanguluti pasahaton sulak-sulak tinangok kubastian gur padosion tuhat tama marbugi keluarga salukna si sohot ali-ali karo kasahuta tanuboy mahorong itulang dotak ka hula-hula na tanguna so nang so haribu-ribu kita salukna di ulota. Amin. Mauliate madiho ale jahuba Tuhan nami pinargugam muruhami di ulon nami sadarion didos nirohani hasubuton nami akan marhahamaranggi secara khusus keluarga besar Opu Bastian dos rohani akka yang nakon na Tuhan dina mangokal sari-sari nina tua-tua nasida dina pasadahon panakokon tutabak pasadani jalan ngahu ulahok kami Tuhan jalan hatape nung marsaringar di bagasa tikyon totok kami Tuhan patarida horon nabi ma naung sahat hatam Tuhami jalan mapakorhom may dihasadaon doho diaka holong di roha asa marhiti manang keluarga salukna manguluti ulono di bagasan sadani roha doho takka na masih haholorope moliati madiho Tuhan nang di bagasa tikyon di inanami Opu Bastian buruan pinasupasu jala pinargugam mo manasida Tuhan tabay mahahipason tabay magugot yung pikiran asa marhahipason marhaguguon laho marmuru-muru na ka pinopar na pinalumeho mo tutong-atongan ni keluarga jala akka sa luhut na pinopar na petuhan totong di bagasal las niroha totong na sila marsigulut patupa ulo na ringgan tuna tua-tua na dagan di gulunod dope alani masahat homa keluarga saluhna di akka ulon na marragami do di akka padalanan na marragami pasu-pasu ramoti na sila Tuhan asa lamtab balas niroha na sila to katiki nanengro nang di ulon na masugot Tuhan marulutun do pelas niroha na mion di napasato sulak-sulang tu na tua-tua na akka pinoparna ko mana madongani na sila ko mana pauhato salukna nanatang na sila kana marsahuta na maraleale sa paradaton tarlumubi Tuhan dia kahorong ihula-hula ng tulang pe asa salunhay martangiang pasahaton keluarga gabi keluarga na totong hot di bagasan hatam terpuji maho Tuhan di bagasan las nirohanami di bagasan olo-polo di bagasan goan ni Kristus Yesus Tuhan nami martangiak kami Tuhan. Amen.